A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo mienh yiem seix zaangc nyei jauv, mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv diqv dien taux ndau wuov, mbuo hnangv haaix nor zoux weic mbuo nyei sin zaangc naaic ih zanc naaiv ninh maaih ziex nyungc dongh wuov benx laengc mienh fai doqc mienh nyei ga'naaiv bieqc mbuo nyei sin. Maaih deix ninh gan mbuo nyanc hopv nyei ga'naaiv daaih, maaih deix ninh gan nziaaux daaih. Maaih ziex nyungc sic maaih deix ninh gan ndau wuov mbiungc nziaaux daaih oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc haaix nyungc dongh wuov haih zoux duqv nyei, mv zuqc mingh bangc mienh, yaac mv zuqc lorz ndie-sai, naaiv se longx jiex. Nor gorngv taux mbuo biu fai mbuo fengx jienv buoz mingh zoux bun mbuo duqv nyei naaic gengh camv haic oc. Gorngv taux maaih ziangh hoc mbuo haiz mau, m'nqorngv mun, bueix mv njormh, liuz aeqv, haiz sin sietv oc, zoux haaix nyungc yaac mv hiuv duqv liuz aeqv, maaih deix mbuo haiz kuonx, tauv qiex mv cuotv lorz haaix, ga'sie zungx, hnyouv ngunc, fai maaih deix ziangh hoc mbuo buatc ndopv mv njang, maaih deix yaac buatc domh mueic camv gau, ziangh norm hmien buatc lunh lunh pokc pokc nyei, zeiz nyei fai? Mv deix zungv naaiv ninh maaih ga'naaiv laengc yiem mbuo nyei sin camv jiex ndaangc ninh ziouc cuotv daaih hoic mbuo. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc biu deix fai fengx deix buoz-zaux zoux bun mbuo haih tengx mbuo zoqc deix oc. Mv zeiz nor mbuo za'gengh zuov wuov hnangv naaiv yiem nor ninh gunv zoux gunv jaa camv haaix nyungc ninh mv haih zoqc aqv. Mbuo mienh nor yie hnamv daaih mbuo mv nangc buatc taux mv deix dorngx fai mv nyungc jauv longx jienv, mv baac naaiv za'gengh jienv nyei. Ndie-sai ninh mv mbuox mbuo lorqc gorngv hnangv haaix nor zoux liuz bun mbuo henv. Ninh mbuox mbuo nyei mbuo zungv nangc oix zoux. Maaih deix ninh gorngv heuc mbuo hopv wuom camv deix, mbuo naaic hnangv. Liuz ninh bun nyei ndie daaih bun mbuo nyanc liuz oix njormh. Nyanc liuz haiz mv hiuv haaix nyungc fai mv haih mingh haaix. Naaiv se bun mbuo hitv kuonx hnangv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih maaih cong-mengh gaux, nyungc baav haih goux duqv mbuo ganh. Naaiv benx kuv zingh nyeic bun mbuo ganh, yaac benx kuv zingh nyeic bun mbuo nyei cai-doix, yaac benx yietc nyungc kuv zingh nyeic bun mbuo nyei fu'jueiv gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv. Weic zuqc mbuo mv butv baengc hoic ninh mbuo, ninh mbuo mv zuqc laaix mbuo ndortv zinh ndortv nyaanh, mv zuqc laaix mbuo guangc gong daaih goux mbuo, mv zuqc laaix mbuo feix cie zinh cie youh mingh mangc mbuo wuov haav ndie-biauv, yaac mv zuqc laaix mbuo zuqc gaav zaeqv daaih mingh zorc. Naaiv se longx nyei. Se gorngv mbuo butv nyei domh baengc naaic mbuo mv haih gorngv, mv baac gorngv taux diqv dien faix-fiuv nyei jauv naaic, nyungc baav mbuo mv horpc zuqc laaix naaiv ndortv zinh ndortv nyaanh ndongc wuov camv nyei. Hnangv naaic se mbuo gorngv diqv dien weic tengx mbuo oc. Mienh muoz-doic, mangc gaax dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung liuz mbuo gorngv taux yiem seix zaangc nyei jauv oc. Gengh haih oix hiuv gauh meih hnyouv haaix nyungc daaih zoux bun meih. Meih oix lorz Tin-Hungh, meih oix caux yie mingh zoux leiz-baaix. Hiuv jienv leiz-baaix hnoi, yaac meih oix mingh ceng Tin-Hungh. Mbuo Yesu mienh oix zuqc sienx longx cingx daaih haih duqv njoux. Haaix dauh mienh njaaux meih cingx daaih hnangv naaic, meih oix sienx longx. Ninh daaih nduov meih fai zoux bun meih hnyouv leih go Tin-Hungh. Laaix meih maiv sienx longx cingx bun ninh haih nduov duqv meih. Daaih mbuo lomh nzoih mingh ceng Tin-Hungh, Ziouv cingx haih njaaux meih. zoux leiz-baaix, duqv guangc Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Njoux Ziouv Yesu. Gengh haih oix hiuv gauh meih hnyouv haaix nyungc daaih zoux bun meih. Maiv oix lorz Tin-Hungh, maiv oix caux yie mingh zoux leiz-baaix. Hiuv jienv leiz-baaix hnoi yaac maiv oix mingh ceng Tin-Hungh. Mbuo Yesu mienh oix zuqc sienx longx cingx daaih haih duqv njoux. Haaix dauh mienh njaaux meih cingx daaih hnangv naaic, maiv oix sienx longx. Ninh daaih nduov meih fai zoux bun meih hnyouv leih go Tin-Hungh. Laaix meih maiv sienx longx cingx bun ninh haih nduov duqv meih. Daaih mbuoqc lomh nzoih mingh ceng Tin-Hungh, Ziouv cingx haih njoux meih. Mbuo se Yesu mienh, oix zuqc sienx longx Yesu. Taux leiz-baaix nyei hnoi, oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, duqv guangc Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Njoux Ziouv Yesu. Mbuo se Yesu mienh, oix zuqc sienx longx Yesu. Taux leiz-baaix nyei hnoi, oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, duqv guangc Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Njoux Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, hnangv haaix nor yiem naaiv seix zaangc, weic yiem jienv, mv zeiz zuov wuov yiem, fai zuov wuov hnangv nor yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hlaax jiex yietc hlaax, aav dangh yietc hnyangx yaac dorng mi'aqv, ndoqc dangh hnyangx jomc mi'aqv, haiz mv gaengh duqv zoux haaix nyungc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem? Ging-Sou maaih njaaux mbuo camv nyei oc, taux mv deix yietc zungv ziex nyungc nyei jauv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo caux mienh camv yiem. Weic naaiv mbuo hnoi-hnoi oix zuqc gorngv waac. Mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor gorngv? Mbuo oix zuqc longc mbuo nyei waac caux mienh gorngv kuv waac fai ceng mienh. Mv zeiz buatc mienh naaiv gorngv nauc nauc katv katv nyei la'guaih naaic mv benx nyei jauv fai gorngv mv benx nyei waac. Nyungc baav sic mienh oix bun mbuo hiuv, mbuo mv zuqc naaic mienh. Se gorngv mienh mbuox mbuo daaih hiuv, mienh mv mbuox baac aqv, mv zeiz mbuo nyei sic. Mv zuqc naaic taux mienh nyei jiem nyaanh nyei jauv fai dorh mbuo nyei waac, dongh waac ciouv nyei, doqc nyei mingh daix zuqc mienh fai mingh hoic zuqc mienh. Maaih deix mienh yietv buatc mienh naaiv, meih gengh kuh yiem haic niaa, meih gengh mv zuqc nzauh aqv loh. Zinh nyaanh yaac maaih gaux longc. O, meih gengh longx haic niaa, maengc longx haic niaa, maaih nyaanh gomv biauv aqv, maaih nyaanh maaiz cie aqv. O, maengc longx haic niaa, fu'jueiv mingh zoux gong bun nyaanh meih. Mv deix jauv mv zeiz mbuo nyei sic, mbuo mv dungx gorngv aqv. Mbuo gorngv daaih, mienh yaac mv a'hneiv liuz, mv zeiz daan a'hneiv, diuh nzunc mienh zungv oix buangh meih aqv. Fai maaih deix buatc aqv, Mingh zoux hnyouv daaih nor, maiv jieqv nyei, zungv korng-jeic nyei, zungv ga'naaiv ba'hnoi mienh daaih naaiv meih mv daaih. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv nyauv, mbuo mv haih gorngv. Mienh buangh nyei sic mbuo mv buangh, mbuo yaac mv mengh baeqc. Hnangv naaiv nyungc baav mbuo mv dungx gorngv. Buangh mienh mbuo ceng mienh, buatc mienh mbuo a'hneiv, mbuo longx hnyouv mbuo gorngv kuv waac, caux mienh gorngv wuic buangh nyei waac. Mv zuqc mingh ca'lengc nyei, haaix nyungc mienh mv gorngv mbuo yaac lom cuotv daaih gorngv nzengc. Haaix nyungc mienh oix bun mienh hiuv mbuo yaac zorqv cuotv daaih gorngv nzengc. Se mv zeiz orqc. Fai mbuo mienh tengx mbuo, mv gunv tengx yietc nzunc, tengx dangh, tengx nyungc baav, mbuo nyei gong se oix zuqc jangx jienv. Tengx wuov dauh naaic ninh mv jangx lorqc, mv baac waac duqv mienh tengx wuov dauh naaic mbuo zuqc jangx mienh nyei en-zingh. Nyungc-nyungc mbuo zuqc funx benx en-zingh. Hnangv naaic nor, naaiv se benx nyungc longx nyei jauv mbuo hoqc zoux. Mbuo tengx mienh mbuo mv zuqc dorh daaih saauv. Mienh oix jangx mienh ganh jangx, mienh mv jangx daaih baac mi'aqv, la'kuqv mi'aqv. Fai maaih deix mbuo ba'laqc jienv cong-mengh, jienv nyei mienh, gatc nyei mienh mv nangc maaih doic. Mienh taux mbuo nyei dorngx, zueiz dangh haaix mbuo yaac lorz ga'naaiv zorqv ba'nyaaic sortv gan jienv nqaang mingh. Mienh ca'bouc muoqv ga'naaiv ndortv dangh, mbuo yaac nanv jienv gaanv puotv zunc jienv mingh. Fai mienh muoqv ga'naaiv ndiepv dangh dieh, mbuo yaac zorqv zeiv sortv zunc jienv mingh. Fai mienh oix nyanc haaix nyungc mbuo yaac zoux daaih haih jangx oix zuqc funx jienv zaeqv nor. Ba'laqc hnangv nor cong-mengh yaac mv haih maaih doic, weic zuqc mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo mienh qiemx zuqc doic, mv zeiz mbuo ganh haih yiem duqv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo hnangv haaix nor zoux weic bun mienh a'hneiv fai caux mbuo yiem jienv njien-youh baengh orn nyei. Fai nzunc baav mbuo buangh nyei sic naaiv haih tengx bun mbuo aengx haih laamx jienv mingh fai aengx borngz jienv mingh wuov douc mbuo mv suei. Weic naaiv nor mbuo buangh nyei sic mbuo mv dungx hnamv gorngv, ziouc hungh ga'naaiv yiem naaiv lungh zaaux njiec, deic-bung mienh mv buangh kungx yie ganh buangh. Ziouc hungh ga'naaiv ganh dauh njien-youh nzengc kungx maaih yie ganh kouv. Mbuo hnangv daaih naaiv hiuv duqv gorngv mienh mv buangh. Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv gorngv mienh njien-youh nyei? Mbuo hnangv haaix nor haih hnamv gorngv mbuo ganh kouv? Nyungc baav mienh nyei kouv naaic mbuo mv hiuv. Se gorngv mbuo hiuv, mbuo zungv haiz siangx nzauh nyei. Mbuo yaac mv haih mingh nyiex, mv haih mingh ndaam mienh buangh nyei sic. Hnangv naaic mbuo buangh nyei sic yaac mv zeiz mienh oix mbuo buangh, ninh ganh cuotv daaih. Weic naaiv nor, mbuo yaac mv haih dorh naaiv mingh guaix mienh fai hoic mbuo ganh oc. Naaiv benx mbu'tong nyei sic. Se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih kuv doic, mbuo yaac dongh kuv doic wuov dauh. Dongh naaiv longx jiex caux mbuo yietc jauv yietc njiec mingh naaiv mingh wuov. Mbuo maaih nziaauc doic se hnangv dang nor, tengx mbuo ziux jauv. Nyungc baav mbuo hnamv mv tong, ninh gorngv nyei waac tengx duqv zuqc mbuo. Nyungc baav mbuo haiz haaix jangx mbuo mv hiuv nor, mv baac ninh hiuv nyei. Maaih nziaauc doic se mbuo nyei maengc haaix jangx zoux bun mbuo nyei maengc maaih mueix, mv zeiz haaix zanc nyanc hnaangx hnangv wuov. Maaih ziangh hoc mbuo haiz jorm kuh nziaauc, maaih ziangh hoc mbuo jiex mingh jiex daaih duqv buatc mienh camv. Naaiv yaac benx haaix jangx yietc nyungc buv yorc tengx bun mbuo hnyouv kuh yiem, hnyouv haiz maaih doic nyei mv ndoqc fai mv nzauh jiex ndaangc. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac, mbuo hnamv taux gorngv, maaih deix ziangh hoc mbuo ganh haiz ziangh sin nyei kungx hanc hnangv zueiz gau, fai maaih deix ziangh hoc mbuo haiz zaux zueiz, buoz leih hlopv, buoz nyouh, mbuo oix nzaaux. Naaiv mbuo ga'nyiec nyei, dongh mbuo mangc duqv buatc, hnomv duqv taux nyei, mangc duqv zien nyei. Mv baac mbuo aengx hnamv taux gorngv, se gorngv yiem mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei hnyouv ni, mbuo hnamv nyei jauv naaic nzueic nyei fai, nzengc nyei fai? Fai mbuo hnamv nyei jauv naaic leih hlopv zueiz, kuatv haaix dauh haaix dauh yaac mv oix fai? Tov Ziouv tengx bun mbuo haih fioux mbuo ganh nyei hnyouv, fioux mbuo hnamv nyei jauv, weic bun ninh nzengc nyei, haaix dauh taux fatv yaac mv nqemh mbuo. Naaiv se yiem mbuo hnamv nyei jauv liuz aengx gorngv cuotv daaih nyei waac caux mbuo nyei eix leiz. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mv zeiz mbuo ganh orqc, za'gengh oix zuqc caux mienh camv yiem. Fai haaix nyungc yaac zeiz dongh wuov mbuo njien-youh, njien-youh jiex ndaangc. Mbuo mienh naaic se gorngv yiem haaix ndau yaac mv zuqc muoqv haaix nyungc, mv zuqc hluo haaix nyungc, Nyungc mienh naaic lueic nyei, jaa yiem jaa lueic weic zuqc mbuo guangc douc gong, haaix nyungc yaac guangc douc, guangc douc biauv yaac mv puotv, lauh deix mbuo yaac haiz mv zuqc puotv yaac duqv nyei. Guangc douc lai-hnaangx mv zouv, dieh hnoi mbuo mv oix mbienv oix muoqv aqv. Guangc douc gong-bou muonc mv mbienv liuz, lauh lauh heuc mbuo zoux, mbuo yaac mv oix zoux. Hnangv naaic, nzunc baav mbuo mv duqv njien-youh ei mbuo oix wuov, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv, weic zuqc mbuo maaih gong zoux jienv. Haaix zanc mbuo zoux gong, mbuo jangx jienv naaiv mbuo cuotv qaqv. Mbuo cuotv jienv qaqv mingh, duqv sin zaangc henv, duqv mbuo nyei gu'kuotv mv hniev, mbuo aengx duqv gong zeiz nyei fai? Naaiv gauh yaauc orqc. Fai maaih deix mbuo daamv faix jiex ndaangc. Naaiv mbuo yaac zuqc hoqc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, nyungc-nyungc mbuo buangh nyei sic naaic zoux bun mbuo haih maaih sienx fim. Sienx fim naaic zuqc bangc mbuo buangh gamh nziex nyei sic. Daauh nzunc gamh nziex gormx fiungc aqv. Mangc mv buatc haaix norm dorngx, buatc lungh maiv maengh maiv hmuangx, haiz mbatc haaix mv zeiz, hnangv haaix nor zoux mv zeiz, haiz hnyouv mau, haiz mba'nziu nziuv nziuv nyei, buoz-zaux yaac haiz mau nzengc. Mv baac se gorngv mbuo duqv liuz daauh nzunc, da'nyeic nzunc mbuo jiez gorn hlo diqv dien, daamv hlo diqv dien, da'faam nzunc mbuo daamv aengx gauh hlo, daamv aengx gauh dingh. Naaiv se haaix nyungc yaac zeiz, mv dungx bun ninh jiex ndaangc cong-mengh oc. Hnangv naaic mbuo oix zueiz yaac zueiz dangh hnangv, mv duqv zueiz lauh, oix zuqc jiez sin naaiv laengz zingh Ziouv, weic mbuo haih zanc-zanc linc jienv bun mbuo nyei sin zaangc fai bun mbuo hnamv nyei jauv naaic bun ninh mbopv nyei, mv dungx bun ninh loz, mv dungx bun ninh namx jiex ndaangc. Mbuo hnamv daaih, zanv nyei jauv se longx nyei fai? Longx nyei, nyei orqc. Hnangv naaic mbuo zanv waanc, zanv waanc naaic longx nyei. Zanv waanc nyei jauv zoux bun mbuo mv nangc cuotv haaix nyungc sic, zoux bun mv nangc maaih waac-huv. Maaih deix naaic hnamv hnamv mv baac mv gorngv gauh yaauc aqv. Gorngv daaih yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Weic naaiv mbuo nyei naaiv seix zaangc maaih ziex kang sic, maaih ziex laanh mienh dongh mbuo caux ninh mbuo yiem jienv. Mbuo oix zuqc hoqc zanv mbuo ganh nyei waac. Mbuo hnamv oix zoux nyei haaix nyungc, mbuo zoux deix, mbuo yaac zuqc mangc deix mienh. Mbuo mauv nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc haih mauv duqv horpc, mv zeiz zanc-zanc mauv jienv. Mbuo nyungc baav mauv gong yaac longx nyei, mauv ga'naaiv yaac longx nyei, mv baac mbuo mauv nyei jauv oix zuqc mv dungx hoic zuqc mienh. Da'faanh mv hoic mienh nor, za'gengh longx haic nyei. Mv baac se gorngv hoic zuqc mienh nor, ninh haih daaux nqaang daaih ndanc dongz meih nyei. Maaih deix mienh ziangh daaih mv muangx mienh. Mv muangx mienh nyei mienh aah, dongh nyungc mienh aah, ninh mbuo gorngv gauh ndoqc jiex, gauh oix zuqc korv-lienh jiex. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mv maaih nziaauc doic ni. Cuotv duqv nyungc mienh daaih hnangv nor, mv muangx mienh nyei waac. Mienh gorngv haaix nyungc yaac mv muangx, kungx oix ninh ganh gorngv. Ninh gorngv, mv zeiz gorngv ninh gorngv liuz aqv duqv, mv zeiz oc. Corc aengx oix aapv mienh muangx ninh nyei waac. Nyungc mienh naaic za'gengh ndoqc dingc aqv, mv maaih nziaauc doic, mv maaih haaix dauh oix caux ninh yiem. Yiem yaac yiem duqv dangh baav hnangv, mv haih yietc liuz yiem fai yiem lauh. Liuz maaih deix mbuo buatc mienh benx waac mienh maux mienh, se zoux maux nyei sic wuov nyungc mienh wuov. Nyungc mienh naaic haaix nyungc, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh ceng ninh ganh. Mv nyungc naaiv se ninh mbuo gorngv zoux maux nyei mienh, ceng ganh nyei mienh naaic ndo nyei dorngx, fai yiem gu'nyuoz hnyouv. Ninh se benx ndo waac mv maaih yietc nyungc nyei mienh, hnyouv hnyouv njang, mv maaih cingx daaih ga'nyiec zoux cuotv daaih maux nyei, zoux cuotv daaih haeqv mienh, zoux duqv nyungc mou zeiv daaih bun mienh gamh nziex ninh hnangv. Mv baac gengh zien mbuo mangc taux ninh ndo nyei dorngx, ninh mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc yaauc, mv maaih haaix nyungc benx, cingx daaih oix zuqc ceng ganh bun mienh muangx. Weic naaiv nor, mbuo buangh mienh mbuo yaac zuqc hiuv duqv mienh se benx zuqc haaix nyungc mienh orqc. Aengx maaih ziangh hoc mbuo yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv seix zaangc, mbuo yaac zuqc gaamv duqv mangc, gaamv duqv buatc zien sic. Nzunc baav zien sic za'gengh zoux bun mbuo mun, zoux bun mbuo kouv haic nyei, naanc diev mv jiex. Mv baac mbuo oix zuqc gaamv duqv mangc yaac gaamv duqv buatc, weic zuqc mbuo biaux mv ndutv. Sic ninh daaih maaih ziangx wuov cuotv daaih, meih simv mingh haaix bung yaac simv mv ndutv. Mingh haaix bung yaac peux dangh baav hnangv, biaux mv ndutv. Weic naaiv nor mbuo oix zuqc zoux hnyouv henv nyei, zoux hnyouv ngaengc nyei. Haaix nyungc oix zuqc mangc, oix zuqc buatc, mbuo za'gengh zuqc buatc. Weic zuqc naaic se benx zien sic, mv zeiz mbuo la'guaih benx cuotv daaih nyei gouv. Ninh yaac mv zeiz mbeix daaih orqc. Nzunc baav mbuo buangh nyei zien sic mbuo za'gengh haiz nzauh gau, haiz oix bun ninh benx mbeix mbeix hnangv, mv zeiz zien sic. Mv baac biaux mv ndutv weic zuqc naaic zien sic. Yie jangx taux zinh ndaangc nyei gux ndortv nyei ziangh hoc, yie za'gengh haiz nzauh gau, haiz haaix jangx lungh ndiev mbaang nzengc aqv, haaix jangx lungh ndiev mv maaih mienh aqv. Hnyouv kungx hnamv jienv gorngv, feix duqv naaiv se benx norm mbeix hnangv, mv zeiz zien sic. Hitv deix lungh njang daaih aengx hnangv loz nor, mv baac ninh mv haih hnangv loz. Buangh nyei mv benx nyei sic oix bun ninh benx mbeix mbeix, ninh yaac mv haih benx, ninh mv haih cuotv daaih. Fai mbuo buangh nyei, mbuo mbeix nyei jauv ndongc haaix nyei longx, oix bun ninh za'gengh cuotv daaih, ninh yaac mv haih cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hoqc linc mbuo nyei hnyouv bun ninh henv taux nyungc-nyungc mbuo zungv haih jiex duqv mingh. Se gorngv haaix dauh maaih hnyouv mueic jieqv fai maaih hnyouv hanc mienh, naaiv se haih zoux waaic mbuo a'nziaauc doic nyei hnyouv, zoux waaic mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv nor, mbuo yaac mv oix caux mienh zoux doic. Mbuo yaac mv a'hneiv mienh, mienh duqv haaix nyungc mbuo mv a'hneiv. Mienh duqv nyaanh gauh camv mbuo, duqv ga'naaiv gauh nzueic mbuo, mingh haaix ndau maaih mienh gauh a'hneiv ninh, mbuo yaac mv a'hneiv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv maaih mueic jieqv mienh, hanc mienh maiv nyungc eix leiz. Se gorngv mbuo zoux maux fai mbuo oix duqv hingh, mv baac gengh zien nor, naaiv se mv zeiz haih tengx mbuo nyei jauv oc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, zoux hingh nyei jauv se bun mbuo haih simv mienh caux haih diev duqv. Nyungc baav simv duqv cuotv nor mbuo simv, nyungc baav mv benx simv, hnangv haaix simv yaac simv mv ndutv, oix zuqc diev. Naaiv se mbuo mienh nyei maengc biaux mv ndutv nyei jauv oc. Maaih deix se benx ndau waac jienh gorngv taux mienh. Mbuo muangx mienh gorngv waac naaic, mbuo muangx longx zorqv mienh nyei waac-jaax nor. Maaih deix ninh mbuo zueiz jienv gorngv mienh, mv baac gengh zien naaic zungv gorngv zuqc ninh ganh. Ninh benx haaix nyungc mienh, ninh oix haaix nyungc, daaih ninh gorngv cuotv daaih nyei naaic da'ei dongh ninh oix nyei wuov. Mv baac ninh dorh ninh oix nyei jauv mingh dingc gorngv mienh hnangv nor. Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv mienh nor, bun cing gorngv mbuo ganh gorngv zuqc mbuo ganh. Fai se gorngv mbuo gorngv mienh, mbuo ganh yaac zuqc haih gorngv taux mbuo ganh se hnangv haaix nor oc. Se gorngv benx ndau waac lueic nyei longc nyaanh qiemx nyei mienh, mv nyungc naaiv za'gengh zien kouv haic nyei orqc. Nyaanh mbuo lorz duqv diqv dien, mbuo longc aengx gauh camv mbuo lorz duqv nyei. Fai maaih deix lorz duqv mbuoqc naaiv, mbuo aengx daaih longc mbuoqc naaiv, mv bun ninh zengc aqv. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc hoqc taux oix zuqc lueic mv longc nyaanh nyei jauv fai lueic mv qiemx nyei jauv. Naaiv tengx bun mbuo ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc zoux bun mbuo mv nangc kouv oc. Maaih deix mienh oix hingh mienh, zoux haaix nyungc yaac oix hingh mienh, mv baac ninh ganh mv haih noic duqv ninh ganh. Yie haaix zanc gorngv mbuo oix hingh mbuo ganh, oix noic duqv mienh, mbuo mv dungx hnamv taux domh sic, mbuo ganh hnamv taux mbuo ganh. Mbuo ganh naaic haaix norm hoc mau jiex? Lungh ndorm nziouv. Lungh ndorm nziouv naaic maaih deix nyie daaih mv baac oix jiez sin. Maaih deix oix jiez sin nzien ziex nzunc suangx, haiz namx nyei, aengx waan gomv jienv, homc jienv aqv daaih aengx njormh mi'aqv. Lungh ndorm mbuo mv haih zoux henv weic zuqc mbuo mau jiex ziangh hoc se dongh lungh ndorm wuov hitv wuov. Weic naaiv nor mbuo mv dungx kungx hnamv gorngv oix zuqc hingh wuov dauh, oix zuqc hingh wuov dauh. Mbuo ganh oix zuqc hingh mbuo ganh ndaangc. Oix zuqc njaaux mbuo ganh, oix zuqc wuotv mbuo ganh, oix zuqc aapv taux mbuo ganh duqv daaih mbuo cingx daaih manc-manc hingh mienh. Naaic duqv mbuo ganh hingh se gauh longx jiex, mv zuqc mingh zoux haaix nyungc hingh mienh orqc. Da'faanh mbuo hiuv duqv mienh guai, mbuo ganh yaac zuqc haih hiuv duqv mbuo ganh hnangv haaix nor hnamv. Dongh waac horpc zuqc zoux nyei, caux jienv horpc zuqc simv nyei, naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv. Mv zeiz hnangv naaic nor, kouv nyei orqc, daaih lorpc zorpc nyei yiem. Maaih deix mienh youc jienh gorngv mv baac mv haih zoux orqc. Maaih deix mienh dongh wuov haih zoux nyei mv baac mv nangc gorngv. Weic naaiv nor, mbuo ganh oix zuqc benx haaix nyungc mienh naaic yiem mbuo ganh ginv. Yie benx haaix nyungc yaac gorngv nzengc, mv baac yie mv haih zoux fai? Fai haiz mienh gorngv taux haaix nyungc yie gaanv jienv zoux ndaangc aqv, mv gaengh zuqc gorngv. Taux ziangh hoc gorngv yaac mv zaih aqv, dongh diqv dien yaac mv zaih. Hnangv naaic nor mbuo maiv oix nyei, mbuo mv zoux bun mienh. Weic zuqc se gorngv mbuo mv oix mbuo yaac zoux bun mienh nor, mienh yaac fih hnangv nyei caux mbuo daaih dongh wuov nyungc mienh, daaih dongh wuov norm mba'nziu, mienh yaac mv oix. Liuz oix zuqc jangx yietc nyungc se mbuo dauh dauh mienh zungv oix zuqc taux setv mueic nyei wuov hnoi, se dongh wuov mbuo oix zuqc guangc mbuo mv norm sei, guangc jienv mbuo mv diuh maengc yiem naaiv baamh gen. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc daic. Hnangv mbuo hnangv haaix nor yiem cingx daaih haih yiem duqv horpc. Mbuo hnangv mbong nor, fai hnangv la'bieiv nor hniev nyei, fai mbuo oix hnangv ndau wuov norqc nor heng nyei, naaiv yiem mbuo ganh ginv. Mbuo yiem seix zaangc, mbuo jaa ziangh lauh, mbuo jaa buangh mienh camv, yaac jaa hiuv duqv ziex nyungc camv. Mv baac mv gunv mbuo hiuv nyei ziex nyungc naaiv, da'faanh mbuo mv maaih Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, mbuo nyei maengc za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Maaih ziex nyungc mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo haih buatc, bun mbuo haih hiuv, bun mbuo haih mengh baeqc taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh yiem naaiv seix zaangc se hnangv haaix nor yiem, weic bun mbuo mv kouv jiex ndaangc fai laaix mbuo yiem seix zaangc nyei jauv, yiem laamc nyei maengc mv bieqc hnyouv taux ziangh maengc nyei jauv. Mbuo hoqc hiuv bun mbuo bieqc hnyouv mbuo ganh. Mbuo hoqc hiuv bun mbuo haih bieqc hnyouv mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo yietc zungv fih hnangv nyei juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv, liuz juangc jienv hnamv yaac juangc jienv zoux, bun mbuo yiem naaiv baamh gen haih njien-youh nyei yiem, weic zuqc Ziouv zeix baamh gen daaih weic bun mbuo njien-youh nyei yiem naaiv. Ziouv mv oix bun mbuo kouv, mv oix bun mbuo nzauh, mv baac weic zuiz mbuo baamh mienh cingx daaih oix zuqc nzauh taux ziex nyungc jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo mangc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.